Kungi naku akari ba Buuri ni baandamanite niuntu bwa wongereku bwa wagagia na wamba bwa ndithia. Utuku bwa Aramisi, maitha ibaraithukire ntere iu na gwita na ndithia kathumba. Maandamano jaja ni jatigite muntu umwe na ngurario cia risasi nyuma ya kurathwa ni borithi aria aandamani baithukirite kambi ya Chibo na kumuntia kioro mwanki. Akari baba nkuruki ni bethiritwe bakiinga njira Isiolo gwita Meru bakienda ukaria bwongerwa ntere iu. Gaki Mutegi niwe uri na cikinya. Akari ba Mairi Saba Kirua naari baumirite na muthuro umunene kwandamana na kwinga barabara nene ya kuuma Meru kuthi Isiolo nontu bwa wongereku bwa wamba bwa ng'ombe kwingia guntu guku. Bakiaria na muthuro, akari baba bariuga borichi iria batikubakaria gutiri wira benio nontu amba baba barikurukira wagu kambini ya borichi. Na ikiri maandamano mama muntu umwe aringitwe risasi na kumutiga kirwagira uturo bwake. Uteria Kisimani no barara bere awa. Bara tuthaira o nabo twabethira ni arebi. Twibera twina thina tuthing'ae baturia tufanye nini? Tuko watatu tumefanya nini? Ng'ombe cietu nau ikuthinjirwa ri ka tuti ana Kenya? Ka tutithirikairwa? Ka twina thirikari ya gua? Utuku ri batatuthingata. Bairatha muntu batikuratha mwamba. Na hawa wanaume wameiba, wameenda, saa hii wako makwao. Wanaume hao wengine naye badili wawafuata, wanatutandika sisi. Hata hiyo kambi inafaa kuchomwa kabisa. Ama hata sisi watupee hiyo marisasi, tunaweza fanya hata sisi hiyo biashara. Saa hizi nimeshangaa sana, ni aje waizi wanakuja wanaiba ng'ombe na askari, tuko na askari karibu 100 hapa Maili Saba. Hakuna askari amepiga risasi usiku, lakini saa hii mchana ndio askari amepiga mtu risasi. Ka ng'ombe ii wita ome Kenya, thirikari itwira iri igwita namba, uti mwamba wita ng'ombe itu thirikari nitwira ni ikuiya. Hiyo ng'ombe imepitia mbele ya kambi. Wakiwa wanaimba. Na wakiwa wanaimba, wanaimbia ng'ombe. Inya nthaka cietu itiona inya gintu gia turaciria nontu ng'ombe ciatira, mburi ciatira. Na arendi akari baba bakuromba atongoria ba ukari amwe na mujumbe wa Buuri Mugambi Rindikiri bamenye bungi nontu bo bakunoga ikwira matheta mao batakuthikirua. Rindikiri nori, ka tugakua tuthire, ka tugakua tuthire, utwendere igita ria kura aki? Twakua twathira kura bukaringirwa nuu? MP wetu kwanza ndio mbaya. Huyo ndio mbaya. Huyo ako kwake huko. Huyo ndio mbaya MP, hata ni kazi gani anatufanyia? Na hata tunaona kama ni hao ndio wako na deal hizo zote. Kwa sababu gani inatolewa huko yote inapitia makambi kama tatu na hakuna mtu anatoka? Kipchumba naye atwire nontu ng'ombe wite kwirwa iciite kaunti ya Samburu kana Laikipia, ti kumaanisha iuta ome Kenya. Na ng'ombe itiona ruusa iriende ngari ya kuthiata. Kwa hivyo, Kipchumba Murkomen basi na atwire kama si wa Kenya. Ni maandamano maria makuyiritie County Commissioner wa Meru Jacob Ouma uraugite agatigira gwikira mitaratara ya imbia kurwa na wamba bubu. Kama kuna utepetevu mahali popote, iwe kuna afisa ama maafisa ambao wanawajibika kufanya kazi yao na hawajafanya kazi yao katika kuzuia ule wizi ama kufuata wale wevi na kutafuta wale mifugo, hatua zitachukuliwa. Nimelichukua swala hili na tutalishughulikia upya. Tutaweka mipangilio tofauti kabisa ya kuhakikisha ya kwamba mambo ya watu kuchukua mifugo katika maeneo ya Buuri, kwa sababu anaona kwamba kule kwingine kote kumedhibitiwa, sasa wamekuja Buuri. Tutahakikisha kwamba hilo swala limeshughulikiwa. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera Weru Njuma, nio kambitaga ki Mutegi.